Samba. Ya, ya, ya. Gumilang jalan-jalan. Dah, itu lain samba, Bang. Mana, permisi. Yang lain ada. Biasa. Ya, kan ada yang mambiak. Nampak urang ah. Baik, Bang. Boleh makan ilau sama. Oh, kacang. Kacang yang ni. Goreng dah, cancang dah. Dah. Goreng cik, cancang. Dah. Dah. Ayah. Goreng dah. Biasa. Ya, siap. Dah, dua pesanannya ya. Tambah dah. Awas, siap. Sampai ke dalam kencang dah. Awas. Cik, boleh, boleh. Jadi. Ya, dendeh pisang ado ya, Pak? Jadi. Kawin kali. Ah, yang tu tadi. Dua bakal lawik ampiang je. Ah, tapi lah, sayur dah kuat. Hah? Ini nampak, Pak, gambarnya dalam itu? Baik, Pak. Ya, bagus. Iyo, tu mantap tu. Yang sampai usus ciek, tujuh ciek. Apa pisang limo? TS limo. Karupuak kulit limo. Karupuak ampiang ampek. Kabek TS sayur. Itu sabaleh bulan ya, Bang. Lalu ya, Bang, dia bilang. Urang siko dah, Bang. Bara anu itu masuak, Bang, tu. Kalau suta koma duo ya. Lalu. Dendeng. Enak dendeng. Pakai anu lah, Bang. Pakai suara, Bang. Ini dendeng, dendeng bakar. Dendeng bakar, Bang. Ah, kuah. Pakai suara, ini dendeng bakar. Kalau mau cari dendeng bakar, Telago aja lah. Telago Surya. Telago Surya. Ah, kuah. Enak lah. Ko emang lah habis ko, Bang? Ado pambuatan ya, ndak? Masih ada tambahan, Bang. Masih ada tambahan. Sampai malam ada aja. Rendang 25 masuk. Masuk. Ini yang ketiga, Pak. Ah, kuah masuk. Yo. Iyo, Nagan. Aman, Nagan. Ya. Saya yang 29. Lambok, bapek. Ayo, ayo. Ayo, ayo, dulu ya. Ayo, nasi dendeng lambok hijau je, banyak lah tu. Bapek, Mak. Yo, Mak, bapek. Ayo kan, kan. Dendeng. Iya, duo urang, Mak. Yang duo kan. Ah, randang, Pak. Samba se, Pak. Ya, geser, Bang. Jadi, nasi biaso 10, nasi biaso limo. Ya. Biaso, Cek. TS limo. Tak pas air naik. Ini asli tu, Bang.